Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. O le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Lafaitele HS Aati ma le tama ia Lui Nifo, lea na aloaia a la tautua e sui o le vaega o le puipuiga o le Malo o Niu Sila ananafi e ala i se sauniga faapitoa lea na tauau atu i ai Pine e aloaia ai o la sao i galuega laveai i le auvaa e 75 o le vaa o le gataifale a Niu Sila lea o lo o goto ai nei i gatai ane o Safata talu mai le aso 5 o le masina o Oketopa. Na talanoa ai le Susuga a Lui e le mo se taui ina ia faatino ai le galuega, ae o le mea e tatau ona fai o le fesoasoani. Peitai ua avatu i ai e le Malo o Niu Sila le fesoasoani mo Lui ma lona aiga e ala i le faagaoioiina o latou pepa nofo mau i le se'i ua manuia ai. Talanoa Lui ua folafola ane o le a faatino lona manaoga mo se fesoasoani i o latou pepa o le nofo mau, o le se'i e aofia ai le galuega ma le fale e faamautu i ai se aiga ua agavaa ma manuia i le se'i. Peitai o lana galue i lea vaveao, sa alu lava e laveai ane soifua o tagata na afatia. Tala tuliloa i le vaa suesue o le gataifale o le Malo o Niu Sila, le manawanui lea na mū i le amataga o le masina talu ai o Oketopa ma magoto ifo le gataifale o Safata e oo mai nei. I le faatalanoaga a Tusitala ma alii vaa mai Niu Sila, na o la taua ai ua lata ina taunuu mai le kamupani faapitoa e faatinoina le galuega laveai i le vaa. E omai e aveese le suauu mai le vaa o le Manawanui. E ono taunuu mai le kamupani lea i se taimi vave lava e aveese uma le suauu o lo o i ai. Peitai, e le o mafai ona faailoa mai le umi o le taimi e faatalitali ai, aemaise aemaise o uiga o le tau ma foliga sousou o lea ogasami. E tatau ona faatino lea galuega i le lua vaiaso talu ona saini le konekarate e pei ona taua e alii vaa. E tusa ma le 900,000 lita na i ai i totonu o le vaa, tusa o le 992 tane o suauu. O lo o faapea ona sinasina, ae o le taimi nei, o lo o sinasina mai pea le suauu mai le vaa, pei ona taua e alii vaa, e oo ae loa i luga, liu ea, ma faigata ai ona iloa. I le taimi nei o lo o galulue ai pea tagata māulu, toalima i le ono i latou i le aso, mataitu faaletonu. O lo o faia foi le sekiina o le matafaga ma togatogo i lea itu o le motu i aso uma lava talu ona paulia le vaa, ae leai lava se lipoti o se faaletonu po o se suauu e tafia ane i uta. Talu ona faia nā galuega e na o le tasi lava le vaa lea na oo atu i le taimi o faatino a latou galuega ma e na logo le ofisa o leoleo. E oo mai nei e leai se isi o toe faalavelave atu i le faiga o galuega. Ae mo le taimi nei o lo o galulue ai pea tagata māulu e faatino le galuega, ae o le faataua o lo o ave le saogalemu o le aufaigaluega e taua le aveese o le suauu ma luga o le vaa, peitai o lo o ave foi le faataua i le saogalemu o tagata faigaluega. Ae o fuafuaga uma lava o lo o galulue faatasi ma le Malo o Samoa e pei ona o la taua. Ae mo le taimi nei, ua matuai mamau lava le taele o le vaa i le alititai e le o toe minoi. O lo o i ai foi le taula ua saga mausali atili ai lava. Peitai o le laasaga i le aveeseina o le suauu lea o lo o galulue agai i ai, ona taga'i lea pe mafai ona aveese le vaa mai le gataifale. O le a faasee atu i le aveese o le vaa le isi laasaga e faamoemoe i se maliega ma le Malo o Samoa talu ai ona ua oo atu i tulaga louloua o le tau, masalo pe o se taimi o Mati ia Aperila o le tausaga fou, ae mo le taimi nei, ua leaga le vaa, ua afaina mai le afi, e faigata lava ona toe aoga lea tigi vaa i se mea. E manatu le alii vaa afai e manao lava le Malo o Samoa e aveese, o le a galulue foi agai i ai, peitai, e i ai foi luitau o lena laasaga, ae o le faataua e ave i le saogalemu o le aufaigaluega. I nisi o tala ina ia siitia le tomai o le aufaigaluega a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva le MAF ma le Vaega Suesue Faasaienisi a Samoa le SROS. Le auga tonu lava o le aoaoga faapitoa lua aso mo le aufaigaluega a le vaega o laau toto i Nuu. O le auga ma le faamoemoe o lena aoaoga ina ia silafia atili ai e le aufaigaluega ona suesueina faamai ma iniseti faalafua o laau toto e fesoasoani atu ai i faafitauli ma manaoga o le aufaifaatoaga. Mai le itulau o faamatalaga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva o taua ai le taua tele o lea aoaoga mo le aufaigaluega e latou te suesueina mafuaaga o faafitauli eseese e aafia ai faatoaga i Samoa ma latou avatu ai tali faamalieloto e aoaoina ai foi le fai faatoaga ma faaitiitia ai foi tulaga faaletonu o faatoaga i le atunuu. Ua tatala ai nei avanoa i fanau o le vasega 10 ma le 12, o i latou e le i totogia mataupu po o pili e sue ai suega faitaulia a le Malo, le SSC po o le Samoa Secondary Certificate ma le Year 12, le SSLC le Samoa Secondary Leaving Certificate. O le vaiaso fou e amata ai suega ia o lo o taua i luga mo le lua vaiaso. Masani ai sa totogi mataupu o le tamaitiiti faatoa agavaa ai ona sue. Peitai o taua mai i totonu o le Matagaluega o Aoga le paū maualalo o le numera o tamaiti ua uma ona totogi pili mo suega e sue ai, faatusa i tausaga ua tuanai. Ma tonu ai loa le Matagaluega o le a ave le avanoa e suesue ai tamaiti tusa pe le i totogia pili po o mataupu. Peitai e ui ua tuu avanoa ai le Ofisa o Aoga i fanau e sue ai le suega faaiu, ae o lo o latou folafola mai foi e le Matagaluega o le a le mafai ona faamatuu mai ni faaiuga o suega po o ni tusipasi o fanau, vagana ua totogi atu le pili po o mataupu na sueina. Ua tamua ai nei le Pulega o le Vaega o Tausi Soifua ma Faatosaga, le Nursing and Midwifery Division o le Matagaluega o le Soifua Maloloina e ala i se sauniga aloaia e faafetaia ai le mamalu o tausi soifua ma faatosaga i le afiafi nei. O le sauniga na fai e le Potufono numera 1 o le Ofisa Autu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i Motootua ma valaaulia ai le Afioga i le Minisita Valasi Togamana Tafito Selesele mo le saunoaga autu. Ae o le Chief Nursing Officer le Susuga Polataivao Seumau Momoti Ulisese Tapuvae na fofogaina galuega faatino mo ona taunuuga manuia ae o faamanuiaga ma le tautua tausi soifua ma faatosaga. Ma faalauiloa ai e le Sui Peresetene o le Asosi a Tausi Soifua, le Susuga Latama Sovale Peteru i le toniga fou o le vasega o Tausi Soifua. Ma faagasolo ai loa faafiafiaga togia o le afiafi ae o saunoaga i le agaiga i luma o le Asosi a Tausi Soifua o Samoa. Ua tamua ai nei le Pulega o le Vaega o Tausi. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula mana tamua. Faafetai foi le Wendy's Design o lo o i Fugalei mo le ofu matagofie ae faasoifua ia.